Arkadaşlar burası Saklı Göl Balıkesir, hatta evet Balıkesir Küçükkuyu Edremit istikameti üzerine. Çok güzel, şirin bir yer. Pek çok kişi bildiğini düşünmüyorum çünkü bayağı bir gizli bir yer. Yoldan geçerken görünmüyor, ana yoldan. Sadece Saklı Kent Kır Düğün Salon diye yazıyor. Çok güzel. Şöyle oturma yerleri var. Piknik yapacak yer var. Gerçi işletme var. İşletmeden de bir şeyler alabilirsiniz. Şöyle karşıda arkadaşlar balık tutuyor. Araçtan gelmişler. Görülmeye değer bir yer. Şöyle bakalım. Köprü ne durumda?